Lidaroré koumottú basíbolla bóliyoré foóila criteria, foóila jinis óilde ki? Ash-shuja'a, bravery. Himmot wala. 10 manúic asé, íbar muúntu, íbar fisóttu, íbar muúntu zar. E fulic aiccé hoóne, íte zodi agottú duñr dile. E kuñre gúa aiccé hoóne, íte zodi agottú duñr dile, uitará 10 zon honkké zaibo ar hoóse. Lidaror foóila criteria óilde shuja'a. Himmot ta rakón. Bahádur on. Lekin baháduror maáni endilla noó ki, yór mazé oin dórer, e aññí shuja, ehón oinor mazé zam diba né, íba hoóde baháduri noó. Hotúnor mazé dái zana foribó, hotúnor mazé muwajaha gorí zana foribó, hotúnor mazé ítar loi muúntu tíya forer, hotúnor mazé dágo forer. Yián zanon óilde shuja. Honíkkare no dhoron, honíkkar zulumore no dhoron, honíkke bolazuri gorédde yíanore no dhoron, golotor samna goron, golot jinisor muúntu tíyon. Íba ki ze? Shuja. Yá baade number 2, fairness, adil. Adil hoódde kiyóre hoódde? Adil mane ki? No, insaf mane hukum. Adil loi insaf loi forok. Bisar, bisar ó noó. Ji? Fuainna. Ek nozor diyóre soón beggúnoré. Íba hala bóli, íba dóla bóli, íba muthá bóli, íba lamba bóli, íba gura bóli, íba baiththá bóli. Walaikum assalam. Íba gura bóli, íba baiththá bóli, íba tuáñgor bóli, íba gorif bóli. Ekzonoré tuáñgor nozor di soón, ar ekzonoré gorifor nozor diyóre soón. Ekzonoré foolor nozor di soón, ekzonoré salakor nozor diyóre soón. Ekzonoré baiththá nozor di soón, ekzonoré Amerikar nozor di soón. Íte Amerika táke, íte Australia táke, íte Malaysia táke, íte eçé táke, íte Jarwalot táke, íte Nakkasar farat táke, íte Bodduguna táke, íte Cógiya táke. Forok no gorón. Fairness. Forok no gorón. Ek nozor diyóre soón. Yián ekkán Allar sifator bútore. Tuñí kafer ógoi, musolman ógoi, tuáñre óde borabor thaim ot hána dibo, náki no dibo? Tor bisar baade, uçé lamar mazé iín, íba alok. Tuáñre zendilla fua der, kaferore no der fuain? Der. Tuáñttu zendilla thiañ asé, ítarattú nái. Tuñí zendilla gari solor, tuáñttu aró bála gorí no soler. Tuñí ze finer. Íba óilde insaf. Íba loi soón. Íbaye ki goijjé, ki no goré, íbare akeror mazé hoçé diya forer, yián alok mosola. Tuñí hákem no bonon. Íte bazu, ki hoó de, añárar bútore hodún asé wa. Íte pant shirt ká finné, íte Ingras ói giyói. Íte egal ká finné, íte Saudi ói giyói. Íte endilla ká finné, ondilla ói giyói. Íte yián ká gorér, ondilla ói giyói. Íte hotá yián ká hoór, ondilla ói giyói. Ar zonor uore, e hotá iínor uore, iínore daromodar gorí no gorón. Adolor sáñte ezone ezone soón. Ibá óilde sifator bútore, tuáñra zettór mazé lamiba moidanor mazé, tuáñrar eçé uggúa komzur manúic aibó, uggúa bolwar manúic aibó, uggúa tuañgor aibó, uggúa gorif aibó tuáñrar eçé. Uggúa buzóde manúic aibó, uggúa obuz manúic aibó, uggúa endilla aibó, uggúa ondilla aibó. Íte beça no buzé, úte beça ondilla de. Toi tuáñrar eçé ká foijjé? Tuñí loi íte loi ki forok óiye? Tuáñrar eçé há foijjé de kaida hísafe, tuñí ek nozor diyóre soódde etolla, ek mizan diyóre soódde etolla, ek fit háim diyóre soódde etolla beggúnoré. Íte tuañgor, íte gorif, íte eçiyar, úte eçiyar, ítattú gari tinnán asé, ítattú diyán asé, ítattú ek, endilla no gorón. Aññí fottí lofzor uore ekkená gorí ore.